Hai, rimchaksoa da·alni video-na. Dakgimin da·alde mai video ong·gen inoba anga aganatna. Uan mai ong·gen, Banggal gomchakgiparangni gimin daken. Jekon aganode an·ching social media-ona re·baon jatna kratcha·aniko ra·bagijanikosan tarina nanga. Da·o maiba ong·a, ine knao maiba ong·a, Banggal gomchakgipana. News-o gatatenga, gimaha ineming kate dongengaha. Uaba Banggal gomchakgipana. Ibo da·al da·o viral ong·enga da·o news-o. Video-koba nikgen. Agangipako anga mesokatenga mo. Ian an·ching Banggalko mikchagipani gimin. Ia YouTube-ode ra·bajao nambata. Mainanoba ia YouTube-o gipin jatrangba A·chik kusik man·gipa donga. Video nitokgipa donga. Garo Hills-o A·chikrang, A·chik a·songo jerangan kam ka·e dongengachim, uarangde gimikan A·chik kusik man·a. Indakeming Banggalko mikchae katangaha, ba maiba ong·aha, ineming YouTube-o watanide aro bikpilsa jatna kratcha·aniko ra·ba ga·akenga. Uni gimin gimaa, non FIR ka·aha, non FIR ka·e bisong sandegen. Indiba maidaka saoba saoba YouTuber-rangde maiko daka. Bimung ma·mangkoba mistake ka·e aganatgenok. Kakket kattako parakatjawajok, view mangmangna rikaia. View mangmangnasan rikaia. Dake dakpanabe, mainanoba Banggalko mikchagiparangni gimin video tario gipin jatrang nia ong·ode, uff, Garo me·chiksakode Banggalrang mikchataiming seke katangahana ineming intokgnok. An·ching jatnara uara namgni ong·ama? Ong·ja. Aro bikpil an·chingara social media-o iarangko ra·baeming aganon aro mesokaton an·ching jatnasa kratcha·aniko ra·ba ga·aka. A·chik jatrang gipin jatko mikchaeming kataha ineming YouTube-o watoon an·chingna baditana kratcha·ani ong·a. Ong·ama ong·ja? Comment ka·ate nibosong, audience-rang. Mainanoba an·ching photo-ko mesokatengjok, mandeko mesokatengjok, biapko mesokatengjok. Aro bikpilsa ua noktangni manderangna, mahari ma·drangna aro bikpil kratcha·aniko ra·ba ga·aka. Ong·ama ong·ja? Oe, katbebejok, katgipade katjok, Banggalko mikchaeba katjok, Roriko mikchaeba katjok. Aro uako YouTube-o ra·baeming Banggalko mikchaa. Uni ja·manode maidaka, ong·bebena nangjokode. Kata kata indenan ua nokni mahari ma·drangnade baditan dukni kratcha·ani. Uni kosako maidaka, aro YouTube-o viral ka·e gnok an·chingde mo. Angaba saksa YouTube-o kam ka·enga oe. Ka·ade. Indiba ia kattako angni video tariatani miksonganide saba jachina. Maina video-ko upload ka·on name tale an·ching upload ka·na nanga. Bebean me·chik information on·a ong·ode, segipa ma·mangni katta ong·na man·jawa. Uni ma·gipa, pagipa, uamangchiba confirmation-ko nanggen. Ma·gipa, pagipani kattakoba an·ching ma·sina nanggen. Segipani aganatana an·ching news-o gatatode ong·jawa. Uni mahari ma·drang donga. Uarangchiba on·tija na·simang jekon aganode, gimik angni A·chik YouTuber-rangkon dake mol·molatna sika. Saksani kattachi upload ka·bachachina, information on·jachina. Iasan angni kattade da·alni. Indiba saobana gisik sa·dikanirang dongechimode, kema ka·bo angko. Mainanoba ong·akosa aganata. Ong·gijakode aganatja. Damage gara bilsignirang ong·gnok. Indake da·o chingni chanchipani gitade aro noktangni manderangni aro songsul noksulrangni chanchiani gitade bia srik srik badiaba Bangal me·asako bia mikchana nanga. Indake ua Bangal biko phone ka·enba okamataha, srik srik phone ka·enba okamataha, indake uamang seke kataha ine da·o chinga chanchichipenga. Me·asa.